Hambai maru hastene lukurokno sengtini belaike na kaisa wanama singsa sini Tripura sarok sung jotono thamsa baksa hanai sung samung khlailayo tai sini Tripura sarokni bagui bahaike develop ungnai hinai sung wansok layo wansoknai kwrwngrok tini oro kaisa sini Takhok Rotonmoni belaike na khairok susu Rotonmoni Deborma belai no khairok susu botabok temporary nok tangi tongpaijaka oro tuisen kamibo boni nok huk kamajak boni kagojo document rok kamapaijak boni nok je somoyo nobaro atiphai baimani jorabo boni nok ni kagojo-potro boni document rok kamajak boni ayang agini kasam parawo arawaisa ngei borok tongmani yagulo tabuk borok hai sokpaijak West Station kamibo oro borok tini hotatsa borok arawaisa nok seui tini oro tuisen kamibo borok hai nok sepaikha anya hampano oro bisi kaini se kaka bisi kaini kaitham rok obo hai ke borok ma tongkha phiaba tau puni to kamini lukurok ba parani lukurok ba parani hamkrai nainai rok MLA rok MDC rok khoroksa pano agui pheyako obo hai lama gandaro nok tongmani pano kebo agui naipini kiriko abon bagui lukurok no koyo subana bagui jara kha ganang maya ganang borok rok no ani takhok tei bukuk sono takhok rok no ang koyo norok mankhe o takhok ni subana bagui bwskango akogui mankhe hamnai joto kha ganang Takhok tei bukuk sono ang koyo naidi ko chini Takhok Rotonmoni bo hotatsa ini sadok tungmani bagui pressure bari jagui bo oro tau bisnao khlaijak aboni bagui boni thani rang puisa kwrui belai no khairok susu boni nok kisi keplakan bo ma tongo jao bo ni thani doctor naijana bagui rogi naijana bagui rang puisa rok kwrui jaja aboni bagui norok jotono khaganang ani Tripura sani Takhok bukuk rok norok jara khaganang rok kisa subai mangka hamnai naidi belai no khairok susu sini Tripura sarok tabuk bo obaike khairok susu ko tongbai jajako saboni ba sajak sabani kapalni birman ba jang Tripura sarok manjak aboni bagai khaganang Takhok tei bukuk rok noroni thani joto thani koyo naidi borok bubai ke borok ma tongjaja sini Takhok Rotonmoni bo bolongni mwketheng thaiketheng kholoi no boni nog nukhung no bo palai jao bufang wafang no philei no bo bwsabwtui rok no palai jao aboni bagui joto khaganang lukurok no ang koyo norok Takhok Rotonmoni no subana bagui noroni thani ani Thakupur tei ani Tripura saroni thani kaisa koimung hambai nini bumung tamang Han bumung de Arno Lokhi nini logini bumung ka Logini bumung khlai Rotonmoni nang tabu lukuron thani tamnai ang de hano saijorong nayo ang borok phili chawo kaba saijorong manai ta rugi rok tong maba norok baika salai tongjaja tam khisa nai borok phali chaw ta o kamio se femani koi bosor kaka kami sepeman de 6 bosor kakhna ta 6 rok kanai hingke aboni pore kebo de norok bai pani phaika kamini hamkrani kuno abo MDC ba MLA rok noroni nok rok nugoi ke phaine kiri hingke lukuron thani norok tamnai ko lukurong thani ba ko nai ta ko soriro hamya borok phili chaw kaba
abo hamiarong kaba sajarong nai ta সরকারন থালে তামা নাই দাবি naw khugrong nai ta sarkarni thaniba nor hamia nor kisi kachang keba nor nai ta হামবাই চেনে বুকুক ন